Abafana banje murahari? Murahari? Umufana wanje aduze ukuboko hejuru gutya, tukiri hejuru gutya, dusubiremo yeah. Koma induru nyinshi numva. Tuzosubira rero, yari impongi. Dutangure. Oya, bamye ngo ndabaramutse gusa. Ukuboko hejuru gutya, tukiri hejuru gutya, dusubiremo yeah. Koma induru nyinshi numva. Abagiye bakumbona, koma induru nyinshi numva. Oya, no sara uramusu twese wose. Oya, no sara uramusu wose. Oh! Koma induru nyinshi numva. Hey! Reka mbwirire ubuzima muniniya. Oya, pula, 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 pula! Koma induru nyinshi numve maze. Ubwiriza, kubera umwanya ni mutoye, sivyo? Shaka mukoma amashyi menshi kugira tumwakire. Jenshi ngaruka tubahe show kabisa mpaka ebana mpaka twugaye. Shaka twese tuduze amaboko yacu hejuru kugira tumwakire Dieudonne, sivyo? Twese twisubiremo Dieudonne. Nagomba nabaze ikibazo kimwe imbere yuko mvuga ijambo ritoyi. Turazi yuko hari abantu bari mu migambwe kandi turabakunda kandi turabashigikiye, ariko kandi hariho n'abatari mu migambwe kubw'impamvu zitandukanye, kubera ko ari abasirikare, abapolisi, abacamanza, ntibemerewe kuja mu migambwe. Twebwe abakozi b'Imana, abapastori, ntitwemerewe kuja mu migambwe. Nagomba ndabe ko no ngaho hariho abigenga co kimwe nkanje. Ukaba uri uwigenga, mvuze ngo abigenga muriho, uca uvuga uti turiho. Ndagomba ndabe ko bahari, atabahari ca tubandanya tugenda. Abigenga muriho? Ni bakeyi ngaha bariho, hari inyuma. Uca uvuga uti turiho. Abigenga muriho? Kumenga muratinya abigenga. Ari abantu bigenga hariya mbona batinya kubivuga. Abigenga muriho? Hanyuma mvuze ngo haguruka, mushe muvuga muti dukayangane, sivyo? Abigenga dukayangane natwe, abatari mu migambwe banye bakayangana, abari mu migambwe bari mu bakayangana, natwe abigenga dukayangane. Abigenga muriyo? Haguruka dukayangane. Ndabashimiye kubona mumpaye iminota mikeyi y'umwanya wanyu. Uwariko arabivuga ngaha yababwiye, jewe nitwa Nahimana Dieudonné. Murabona hajya kuri rya modoka, si ubwa mbere nje ngaha, narigeze kugira ikindi kiganiro ngaha. Nje ngaha kuko ndiko nditoza nk'umushinga amateka yigenga mu ntara yagutse ya Bujumbura. Jewe rero naje kugira ngo nserukire abantu bose batari mu migambwe, abantu kumbure bavuga bati kubw'impamvu kanaka natwe ntituri mu migambwe, turagomba guserukirwa n'umuntu dushobora kumenya, umuntu dushobora kwizera, tuzi kahise kiwe. Ingaruka nziza yo gutora uwigenga ni uko utora umuntu uzi. Abavukanyi bacu bo mu migambwe kenshi babaha izina ry'umugambwe gusa batora, ugasanga ntibazi n'izina ry'umuntu bagiye gutora. Si iminsi yose, ariko kenshi usanga batazi n'uwo bagiye gutora. Ariko uwigenga utora umuntu uzi. Je nitwa Nahimana Dieudonné. Nimero za telefone zanje zirajya kuri ku dupapuro babahaye kuri rya modoka. Igihe cyose uba ufite ikibazo ugomba gushikira uwo watoye, urashobora kumenya ingene ushobora kuwushikira. Ikindi gihambaye ni uko iyo dutoye umuntu, duteza gutora umuntu turavye kahise kiwe, ko dufite icyo tumuziko, ko hari icyo yamariye igihugu imbere y'uko aza kwitoza. Je rero mwumvise ariko arabivuga, umwaka wa 2018 nararonse ikidari nahawe na nyiricyubahiro umukuru w'igihugu c'intwari kubw'ibikorwa nagiye ndakora mu kwigisha ugwaruka. Mwarumvise abana bavuye mw'ibarabara tureze, baserukiye Uburundi mu makungu, muri Brazil akaba kabiri, mu Burusiya, muri Qatar, n'ibindi nyigisho twigisha z'uburongozi nkorera abandi. Nama ndiko ndigisha haba mu Burundi, haba mu bindi bihugu. Nta na rimwe mara ukwezi nafashe urugendo hanze y'igihugu kwigisha. N'ejo bundi igihe bariko baragira amasengesho yo kurangiza umwaka, icubare mukuru w'igihugu yampaye indongozi zose z'igihugu kugira ngo nshobore kubigisha ibijanye umuco w'uburongozi nkorera abandi. Barabonye igihe habaye kugurura imyiyamamazo Igitega itariki 9 mu ndwi 2 ziheze, ni jewe navuze ijambo rya mbere Igitega ku kibuga, igihe twariko turugurura iminsi y'imyiyamamazo. Kubera iki bahaye umuntu umwe wigenga kuvuga ijambo? Nuko babona neza ko ibwirizwa shingiro riraha agaciro umuntu wese yavukiye muri kino gihugu. Rero jewe kuva kera name mparanira yuko Umurundi wese, uwo ari we wese, yaba agendana ubumuga, yaba udatunze, yaba uwize amashuri cyangwa atayize, yaba uwabaye imfuvyi nkanje kubera ibibazo, twese tugira uburenganzira bungana uko amategeko y'igihugu aha uburenganzira umuntu wese. Ikindi, turiko turatsimbataza intwaro ya demokarasi, aho ata muntu n'umwe akorera ku gitsure, umuntu wese akore ahitamwo ico yumva mu mutima. Tukabikora kugira ngo twubake igihugu aho ugutera imbere kunyaruka. Mwarumvise batumenyesha imbonakazoza y'igihugu mwaka w'2040, mwaka w'2060. Ntidushobora kuyishikako iyo abantu badashize hamwe, batariko barakorana mu rukundo, batariko barakoresha ubwenge bwabo ngo batere imbere. Nicyo gituma dusaba abavukanyi bacu bari mu migambwe, nk'uko nyicyo yarabivuze, ntihagire umuntu n'umwe arya ugwara uyundi. Hari ahantu naciye hariya ndiko ndaza, hari abantu babiri bashatse kugira ishaka ryinshi, bagomba kuduhagarika ibyo tuko turakora, ariko bahuye n'ikibazo. Kubera iki? Bari barenze ijambo ry'umukuru w'igihugu. Ubu turi mu gihe cy'umwidegemvyo, igihe cyo kubaka igihugu cyacu, igihe dukorera mu bumwe, igihe ata muntu n'umwe akwiye kubanyagukira undi nawe akabanyagupfa. Twese dukwiye gusenyera ku mugozi umwe mu rukundo, tukubaka igihugu cyacu ata n'umwe avuyemwo, kandi imigambi yose ifatwa ku bw'ineza y'igihugu, igafatwa kugira ngo umuntu wese aroranigwe, ntihagire umuntu n'umwe azira icyo atigize kuba, azira icyo yavukiye asanze ariko kimeze, azira ivyiyumviro vyiwe. Ariko kandi tukaba mu gihugu aho abantu bashobora kuronka ubuzima bukwiye. Niba umuntu aje mu isoko asoma ibikwiye, ashobore gufungura gatatu ku munsi. Mungu kama.